Gurugune iyot ecche ek hoja jorot bijodon, rode suodon, o. Al tanana ecche hiyom, e poja se poja bona guru gari ecche sani nijana hoto duk mona, o. Aro hiyom pugi moja hamor, dajo hamor, seni do puna purane sob somoi thai, o, seni. Ecche hoto duk seni. Ei se durgoti no puribak hotte. Ontime pabe suk, na jabe durgoti, ortat mori gele suk pebagoi hotte, durgoti no puribagoi. Ei sotte upasok upasika-une sei sukkani judi sode oi, tomattun uja puribo, dhormo punyo loi tha puribo, dhormo ham mane enne biharo ham, e ham, se ham, somajo ham, dole dale gora puribo. De, murubbigunottun thik lagibo, adamme paralle hiyom bana murubbi adai theleyo no obo. De, eyotte mane oi hiyom logoniti moddhe agede mane iye logoniti moddhe agede, judi hotte oi bap magune judi ma bore, iye, bap magune judi pobore no sigan de, ballokale, ballokale jage hotte nake na porai hotte de, pita sutru mata boiri hotte take bola jai. Otte olode oi hiyo sigonot take judi posabagunore no sigele, no porele, sigun mane emon bile gundo oi jannoi, sutru oi jannoi, indi gele mane dojannoi, undi gele dojannoi. E sob somoi doje doje than, e sokke bap magunor hi hom, oi duk oi. Sokke hi hoide, Changma hoda agede, dega guriye bile dhan hai, buro guriye bana hai, o. Ecche hi hom, pobo judi thanat poregoi, girossore no togebak na, o, guardianore no togebak na, obossoi togebak. Ei hi hom, bisarot ja puribo, indi undi ja puribo. Ei sotte, oi senile mane icchut jai oi. Ei sokke olode oi hi bap mar mu tole oi. Ei sotte hoide satsonge sorgobas, osatsange sorbonas, mane osot manucchunnoi mane bekkani naj oi de. De, ei je hoide, je jon oti mur sissoke porai, kunari bibaho kori boron jogai, osot songsorger jar hoi sohobas, biggojon holeyo man hoi na, sode de. Ortat jei jone bili mane murukko sicchogunore porai de, mane murukko manuchunore porai, judi satrogune judi bej dalon, satrogune judi lega pora no paron, ecche judi oi hiyom boiddo ali sigileyo, jemon mane Ram dagi huttu huttu sigibeyon, e senokke mane guru thakur dolje jen ami soromonunore sigeyo, e mane se mane iye sicchogun ai. Je jon oti mur sissoke porai hotte, ortat murukko sissore je jone hotte poribo hotte, kunari bibaho kori boron jogai, bojong milegunore mane oi hi hom jodi loi loi hotte seba puja golle de, ja dagi mile agonne oi sannagun no goronne ai, seba hotte milegun ai de, abar bekkuno noi de. Jemon hi hom, oi ek dagi sanna goronne se mile, indi ekko tare palar mane gabur sabur guri habar, te agede manjo morot tui o, indi jai, undi jai o, seba hotte dora purinei ecche, ei gotton, se gotton, hodo laj jalloi, iccho jalloi no na. E hotte hoyede, kunari bibaho kori boron jogai hotte. Ei se bojong milegun je loi loi hotte seba puja guribo, ei hotte. Te aro hoyede, osot songsorger jar hoi sohobas, biggojon holeyo man hoi nai. Bojong manucchuno judi porba jojjode oi, ecche se manuccho sur gore, daget gore, sanna bebisari gore, sur daget gore, e se manucchune judi hiyo porba jojjode oi, ei sokke olode biggojon holeyo, pondit manuj ole ibile man sorman nosto oi jade. Hellai nosto oi jai? Mastorbo satrobore porade, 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 bojore pajjo guri no pare. E sigun sokke hobakke mastorbo gome no sigai no na. E pondit mastor oleyo sokke olode ui bojong pebak. Te je hono dharmik manuj judi bojong milere judi seba puja gorode oi, jenokke dharmik odo san morotto, sokke olode hi hon, mokko harone obakke, ar ta mokkore gome no toi, ta mokkore sikka dikka no de, ta mokkore se upodes no de no obak, obossoi obak. Ei je hoyede bojong mile loi je hotte mane iye guribo, hotte olode poron pujon guribo. Aro hotte osot manuccho judi porbajot gele, ei je bojong manucchuno judi porbajot jo, oi Changma hoda agede, gom manjo loge bile berele padigunno bada pai, o manjo loge berele ladibo bada pai. O, e se bojong manucchuno judi porbajot gele, sibe loge loge ekbar sebade tumi ladi. Ortat olode tumiyo sibe loge loge sur gojje, tora bole se jelot puribagoi. E se olode biggojon holeyo man hoi nai. Jemma pondit odo sabbide.